Hi guys, and welcome to our channel. Before Sipala, as you know, don't forget to subscribe, like and comment. Tikhobuka episode 9 guys. Drama empire. Join us in episode 9. Yo, ubali guys, une drama la ntombazana. Yini akamletea mkwita umntu. Extra 24 anyway ngikho lapho not that I deserve ulusana leyani uyayideserve abeke yani le nto yenzileyo kaloku umbali itshomi yakhe ndiyamanda sendumbali ndilaziva ngayo as guys ndizoni-updata uba kuzokwenzeka ntoni na ku-episode 10 njengoba simbonile episode 9 uba hayi umbali ebemqida sana ulusana going forward ke guys siye ku-episode 10 ku-episode 10 wethu kuthiwa masilindele into yoba unyakalo uplana i-romantic dinner for uMadiya. Asazi ke uMadiya uba uzoziva kanjani na xa ubona i-romantic dinner. Asimazi uMadiya ngumntu ozithandayo na i-surprise okanye njani utsho kunyakalo uba andazi uba uMadiya uzayithanda nale nto okanye akazuyithanda yabo. So uworried uba ungakandi wenza into engathandiweyo nguMadiya, but anyway uthi hey ithi nzame zawubona wethu phambili. Kwelinye icala kuthiwa ubuntu naye kwelaa icala uzama uzenza umfana nezinye elinye sana from ikheko to umfana wenza i-romantic dinner for my sunshine wakhe. Umbali umvusile umuntu emaqandini ubuntu xa esekwazi ngoku naye uba enze i-romantic dinner ngubana besazi from ibharethi nebhatyi to uba ngumntu onxiba bethanyana enze ama-romantic dinner. Izinto ziyatshintsha kuthiwa ke hayi my sunshine ke sana uzawube e-invited for i-romantic dinner ngumntu wakhe. I-surprise ke sana engakhange asilindele ke umbali. Asazi ke kuthiwa ke kuloo dinner yabo sana akuzuphela kakuhle, uzawufika uMohawu nezinja zakhe uGhost afike bahlokoloze yonke loo dinanyana yenziwe ngubuntu bayihlokoloze. Kuthiwa ke ayizuphela kamnandi kwidina yabo guys. Asiyazi uba kanjani i-details, ukuze siyazi kuzafuneka sibukeleni i-episode yonke iphelele. Kwelinye icala kuthiwa nanko uGaddafi njengoba simazi uGaddafi uba ngumntu onodlame, kuthiwa ufikelwe yi-ex-wife wakhe. Apparently ebene-ex-wife wayetshatile wadivosa ngenxa yodlame lakhe analo. Xa sesiva kuthiwa ubusisiwe uzisa umntana kuGaddafi, ufika uthi u-ex-wife but ndiyatshata ndicela uthathe umntana wakho umkhulise nawe kudlale yakho indima. Ndidikiwe ngoku nam kukhulisa umntana, ndifumene indoda. Le ndoda ithi iyanditshata and ke ngoku ayifuni mntana wam, ayifuni mntana wenye indoda. Ithi ayifuni umntana yokukhulisa enye umntana wenye indoda, umntana akaphindele kutata wakhe. Guys, I mean, who does that? I mean, abanye amadoda guys aye athi umntu xa kuthanda athi uthanda ngepackage yakho. So kanjani le indoda kabusisiwe izothi hambisa umntana wakho uze wena wedwa? Hawu andiyazi uba ndithini na. But ke ukuthiwa uGaddafi uye wa-speechless ke sana kuva ezi ndaba, like ezama ke uzenza ubhosi lo benguye kuqala engasayazi uba ubusisiwe. Uthi ubusisiwe yekuthi andisasihlalela isiginci sakho ungacinga uba kungokutya wawumhlukumeza. Caba ke nyhani ke ubusisiwe wayehlukumezeke kakhulu njengoba simbona uba sizawube simbona kwi-episode 10 uba uhlukumezeke kakhulu sana akafuni nova ngento edibisene noGaddafi. Asazi ke ukuba umfazi kaGaddafi uzayithatha kanjani le nto uba azibone sekhulisa i-teenager sana. Kuthiwa umntana kaGaddafi yi-teenager, uzokhulisa i-teenager umntana ongengowakhe. Njengoba siyazi ke guys uba not easy ukukhulisa i-teenager. Asazi uba izohamba ihambe ithini na loo nto leyo. Zisabuya apha going forward guys. Kuthiwa kwelinye icala nanko unyakalo uzama ukhontrola izinto kwaMadiya, uxelela uMadiya uba I think iswitati le nto le yoba umalume eze apha mayiphele andiyithandi, like uba umbali ezisa ama-boyfriend endlini. It's not nice because ndilapha nomalume ulapha uyayibona switati le nto le ayikho right. I mean kanti kahle unyakalo ucinga umbani na guys. Sayixelela uMadiya uba umbali makangazisa ama-boyfriend endlini. Baziveza umntu into ayiyo ke. Asazi uMadiya uba uzawuthini na xa ephendula loo nto leyo ngombali wakhe uzawuvuma okanye hayi uzawumamela isiginci sebhenteni yakhe. Hayi ziyabuya. Going forward guys, siyabe siye kuthiwa nanku unyakalo kezana uthathe i-decision enzima kakhulu into yoba no ngoku ifamily yam if I accept uMadiya as umntu wam, it's better ndihambe mos because
sikhumbule guys xa sisiya back unyaka lo usuka eCape Town because esendwe yifamily yakhe eCape Town babezama umbalekisa kumadini. So ngoku unyaka lo leyo into xa bayiphathanga kakuhle ngixaba no yabona ifamily yam if ayikwazi uaccept umadini it's better ndiphume kuyo for good njengoba kuthiwa ke uzawuhamba unyaka lo uthatha impahla zakhe efamilini yakhe athi gone ndiyemka ndiyohlala noMadiya full time. Andifuni phinde ndinibone nina family yam because aniyo family yam anindixhasi. Umntu ubesemathandweni guys yo angenza into agqiba azisole ngayo. Le nto wam uvela kuyo akayazi bizamphatha kanjani ubaleka ifamily yakhe ngapho. Idrama njengoba nditshilo guys uba kunedrama eninzi ku-episode 10 eqhubekayo. uMbali ufika kowabo ekhala athi ubethwe nguMohawu. Asazi ke guys uMohawu ngumbethile nyhani okanye kangambethe na noba uMbali uya-exaggerate guys kuba uMohawu kuthiwa uzochitha idina yabo ayibethe ibe imess. Yo I can't wait guys, masibukele episode 10, masibukele episode 10 singalibali ukusubscribe, sicommente and silike. Ciao ciao, bye.